Oke, ohin loron iha istória moruk ida kontinua fali iha ba komunidade sira ne'ebé mak hela besik iha aeroportu Nicolau Lobato, hetan violasaun grave ba sira-nia direitu durante konsagra ona iha ita-nia Konstituisaun RDTL. Rede Bara ho komunidade sira atu reafirma nafatin katak aktu ohin loron ne'e aktu krime, aktu ilegál, tanba la tuir prosedimentu legál ne'ebé mak durante ne'e Rede Bara akompaña, halo akompaña ho tempu ne'ebé mak naruk loos ona. Hamutuk ho advogadu Rede Bara na'in-rua no mós ho komunidade sira, biar sira sobu ona, sira kontinua sobu no mós halo aktu kontra ita-nia lei, no mós kontra direitu fundamentál nu'udar sidadaun timoroan. Rede Bara reafirma nafatin katak aktu ida-ne'e aktu krime, aktu ilegál. Buat sira-ne'e akontese tanba sira uza liu podér polítika ba sira-nia polítika rasik, ba sira-nia objetivu atu harii Estadu, konstrusaun de Estadu. Ha'u ne'e sé de'it komprende lei, sé de'it sidadaun, sé de'it timoroan komprende lei, ha'u hanoin aktu dadeer-saan ida-ne'e kontra lei, no kontra sentidu umanu, no kontra sentidu de Estadu. Mak durante ne'e ita hotu kontribui atu harii Estadu ida ne'ebé mak dignu, Estadu ida ne'ebé mak demokrátiku, Estadu ida ne'ebé mak trata ninia povu atu moris di'ak, di'ak liu iha ita-nia Estadu ida-ne'e. Ha'u rasik konsidera katak tanba sira kontra ona lei, ha'u konsidera sira hanesan ema ne'ebé mak tuur iha ida-ne'e, konsidera sira hanesan krime. Biar sira krime, mas sira kontinua sira-nia aktu nafatin la tuir lei, ne'e mak ha'u konsidera sira-ne'e krime, kriminozu. Estadu ida-ne'e, governu ida-ne'e, hatudu nia hahalok, nia prátika ne'ebé mak aat liu. Hanesan fali natureza iha tempu koloniál Indonézia nian. Razaun saida, razaun fundamentál mak ami Rede Bara kontra aktu ida-ne'e tanba primeiru, prosesu advokasia sei la'o hela. To'o ohin loron iha 38 xefe de família mak seidauk aseita, seidauk iha termus aseitasaun atu hetan indemnizasaun husi parte governu nian. 38 xefe de família. Inklui ai-horis, uma no mós rai. No prosesu ne'e sei la'o hela iha tribunál. Maibé tanba arrogante, tanba inkapasidade husi ita-nia, husi governu bandidu sira-ne'e, husi grupu bandidu governu nian, ne'ebé mak lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana. Primeiru-Ministru mós la tau matan didi'ak ba sira-nia bandidu Germano, bandidu sira seluk-seluk, atu mai obriga an, obriga sira-nia an hodi ignora ema sidadaun timoroan ne'ebé mak moris nanis kedas iha fatin ida-ne'e. Komunidade nunka hanoin atu kontra dezenvolvimentu. Maibé prátika ne'ebé hatudu katak governu rasik mak kontra duni sentidu de dezenvolvimentu. Tanba dezenvolvimentu ne'e ba ema, la'ós ba ema seluk. Dezenvolvimentu ne'e, ha'u sempre ko'alia beibeik iha ne'ebé de'it. Dezenvolvimentu ne'e ba ema, la'ós ba grupu ki'ikoan ida. La'ós ba ambisoens privadu ida ne'ebé maka atu obriga populasaun tomak, obriga sidadaun tomak atu tuir sira-nia hakarak, ida-ne'e la loos. Kontra lei, no kontra vontade de Estadu, kontra vontade governasaun ne'ebé mak ema hotu hakarak alkansa, ema hotu hakarak, espera katak governu tenke la'o ho di'ak, tenke la'o ho dignu. Se governu hatudu ninia lala'ok infantíl, hanesan ne'e ha'u hanoin, ha'u dehan kedas ba imi governante sira, dinámika polítika ne'e sei la'o nafatin. Polísia mai ho forsa ne'ebé mak boot loos, atu mai halo teror, intimidasaun, atu halo ta'uk komunidade sira hodi husik sira-nia hela fatin, la tuir lei ne'ebé mak vigora iha ita-nia rai. Ha'u hanoin ida-ne'e aktu terorizmu, tanba ita-nia governu ne'e toman ona ho máfia, terrorista, sé de'it mak sei normál, kakutak sei fresku, ha'u hanoin sei la aseita aktu krime sira ida-ne'e. Biar sira kaer podér, maibé ha'u hanoin ita ko'alia nafatin. Ko'alia nafatin, kontinua ko'alia nafatin, aktu sira prátika saida ne'ebé mak sira hatudu ba ita-nia komunidade rasik, sira hatudu ba ita-nia Estadu ida-ne'e. Ko'alia nafatin. Biar sira uza podér, sira uza forsa polísia ne'ebé mak másimu, maibé nu'udar sidadaun ne'ebé mak iha direitus, tenke ko'alia beibeik, no prosesu ne'e sei la para ho ida-ne'e. Ita sei kontinua halo levanta kazu ida-ne'e, levanta krime ida-ne'e, atu bá nafatin iha prosesu tribunál. Iha momentu ida-ne'e ha'u mós hakarak apela ba juíza sira, juís sira. Iha komponente tribunál sira ne'e. Komprende didi'ak prosedimentu legál sira ne'ebé mak tenke hakerek ona iha ita-nia lei rasik. Buka hatene. La'ós ita atu mai ne'e inventa fali sasán sira ne'ebé mak fora husi lei, sees husi lei. Atu dehan katak podér ne'ebé mak imi kaer ne'e la'ós podér ida ne'ebé mak imi hetan rasik husi lalehan. Podér ne'ebé mak imi kaer tuir prosesu polítika partidu nian. Mak kebetulan imi bá tuur iha ne'ebá. Maibé imi uza imi-nia podér ne'e la ho loos, la ho la loos ida. Imi uza imi-nia podér ne'e la'o tuir konforme imi-nia hakarak. Atu da Repúblika, ba ministru ne'ebé de'it katak istória sei la'o nafatin. Istória ba lia-loos iha nasaun ne'ebé de'it sei hatudu katak sé de'it mak de povu. Nia sei monu hanesan haas tasak. Nia sei monu hanesan haas tasak. Lalika konfia demais imi-nia podér ne'ebé mak imi agora hetan de'it. Hetan ida-ne'e. Provas hatudu ona katak bainhira imi kuandu halo moras sidadaun sira, ha'u hanoin imi-nia podér sei la duru, tanba imi rasik la tuir prinsípiu legál sira ne'ebé mak povu rasik kontribui ho raan, ho ruin, ho matan-been. Ohin loron imi bele iha forsa barak. Ohin loron imi bele konfia polísia sira ne'ebé mak mai ho halo presaun ba komunidade sira, maibé ami la hakfodak ida. Lia-loos sei la responde ba imi-nia hahalok, imi-nia prátika ne'ebé mak halo terus ema barak ona. Terus ne'e la'ós sira iha ne'e de'it, imi halo iha tinan rua nia laran, tinan tolu nia laran, imi halo terus ema barak tiha ona. Imi kontinua de'it bá, maibé ha'u rasik, ha'u sei dezafia imi nafatin. Povu sei dezafia imi nafatin, katak iha loron ikus justisa sei mosu mai. Imi sei rahun hotu. Mak ne'e de'it ha'u sei fó tempu ba ha'u-nia advogadu sira, Rede Bara nia advogadu sira, depois sei fó ba komunidade sira, atu reafirma fali saida mak akontese iha kampu de batalla iha ohin loron. Sin, obrigadu barak ba tempu. Triste tebes ne'e. Ita tenke asiste dala ida tan ita-nia Estadu ninia aktu husi ne'ebé mak na'in hira ohin dadeer tun mai iha terrenu ida-ne'e, halo eviksaun, hasai dudu komunidade sira-nia uma hela fatin, ho ignoran tomak, ignoránsia boot ba iha sira-nia direitu ne'ebé mak ita-nia sidadaun sira iha. Ida-ne'e loloos ita la merese asiste ida hanesan ne'e, kontinua asiste loron ba loron iha ita-nia tempu ida agora daudaun ne'e. Mak dehan ita moris ona iha ambiente Estadu de Direitu Demokrátiku ninian mak ida. Prátika ida hanesan ne'e ita sei tenke asiste nafatin. Ida-ne'e mak ami sente triste tebes, esforsu hotu-hotu antes ne'e ami halo hamutuk ho komunidade sira, tenta hasoru malu ho ita-nia na'i-ulun sira, ko'alia, koko aprezenta sira-nia reklamasaun, sira-nia insatisfasaun, sira-nia direitu tomak tuir lei hakarak, tuir lei haree, tuir lei hatete, ida-ne'e mak ita lori atu diskute ho sira. Maibé, enfin, esforsu sira-ne'e hotu, kuaze ita-nia autoridade sira, ita-nia na'i-ulun sira ne'ebé mak agora daudaun iha hela podér, iha hela kbiit administrativa ne'ebé boot tebetebes ba sira, sira hasees hotu buat sira-ne'e, nein atu rona didi'ak komunikasaun lubuk ida ne'ebé mak ita halo ho sira, atu hatudu loloos, no loloos ita mós atu ajuda ita-nia Estadu ida-ne'e atu halo prátika ida ne'ebé mak loloos tuir lei duni. Ida-ne'e mak atu refleta ba iha ita-nia Estadu de Direitu. Maibé, nafatin, esforsu hotu-hotu ne'ebé mak ami hamutuk Rede ba Rai, hamutuk ho komunidade sira, koko halo ona durante ne'e, maibé nafatin sira ignora ida-ne'e hotu, ho ninia rezultadu mak ohin loron, hanesan ohin ita-boot sira asiste. Públiku tomak ha'u fiar katak ho média de komunikasaun hotu, ohin loron sira sei asiste nafatin, haree ho loloos saida mak ita-nia Estadu ida-ne'e halo hasoru ita-nia komunidade sira. Iha situasaun kazu ida-ne'e, situasaun saida mak akontese, loloos hatudu momoos mós parte ida ita-nia inkapasidade hosi ukun ne'ebé mak ita iha, ita-nia autoridade sira la iha kapasidade di'ak atu rezolve problema ne'ebé mak ita-nia komunidade sira levanta, sira la iha kapasidade atu buka solusaun ida ne'ebé mak justu ba iha ita-nia sidadaun sira. Dezenvolvimentu ida ne'ebé mak sira iha, sira mai prega de'it, ita tenke iha sidade, ita tenke iha infraestrutura nabilan di'ak, mas hasees hotu atu sakrifika fila fali dezenvolvimentu ida-ne'e ho komunidade ninia matan-been. Ohin loron sira tenke moris, la hatene sira na'in hira ne'ebé mak agora daudaun sobu hela sira-nia uma, sira atu bá moris iha ne'ebé, sira atu bá hela iha lona okos ida ne'ebé, sira atu bá hela iha ponte okos ida ne'ebé, ita la klaru ho ida-ne'e. Tanba la iha planeamentu ida klaru, oinsá atu hasai ita-nia sidadaun sira-ne'e karik, hatuur sira bá fali iha ne'ebé. Mai promete kompensasaun, kompensasaun, maibé kompensasaun ne'e ida hanesan ne'ebé. Komunidade sira la'ós ezije de'it ninia osan. Osan sei la rezolve buat hotu-hotu. Maibé sira-nia kondisaun moris ida ohin, aban, bainrua, ohin kuandu sai husi ida-ne'e, nia atu bá iha ne'ebé. Ida-ne'e hotu mak tenke iha planu ida ne'ebé mak loloos. Ami la hatene ita-nia na'i-ulun sira sei iha fuan ka lae, sira mai halo sasán sira-ne'e, tuir saida mak sira gosta, tuir saida mak sira hakarak, sira deside de'it. Mai uza fali razaun oioin, desizaun tribunál, desizaun tribunál ida ne'ebé. Tribunál nunka fó autorizasaun ka fó rekoñesimentu dehan rai ida-ne'e Estadu nian, be Estadu bele sobu de'it ona. Hatudu took mai ita-nia na'i-ulun sira. Liuliu Ministériu Justisa. Exelénsia Ministru, ha'u fiar katak nia ema ida ne'ebé mak jurista, ema ida ne'ebé komprende muito bem regra sira, loloos nia mak iha oin loloos, hamriik iha oin, liña primeiru para atu defende. Hotu-hotu hahalok sira ne'ebé mak atu foti ne'e, tenke refleta lei. La'ós mai arbiru hanesan ne'e. Ita la merese atu asiste ida hanesan ne'e. Maibé prontu, saida mak akontese, ita-nia sidadaun sira tenke hasoru duni ho esperiénsia moruk loos ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami, hanesan ne'ebé mak servisu halo akompañamentu, advogadu sira, husi Rede ba Rai, ho Rede ba Rai tomak nia naran, ami sei nafatin atu luta ida-ne'e, keta hanoin, ida-ne'e atu hotu ho ida-ne'e, maibé, imi goza lai kontente ho ida-ne'e, ami fiar katak ami iha direitu tomak atu lori komunidade ida-ne'e, halo asaun imediata ba iha tribunál, loron ida rua tan mai, ami sei halo asaun urjente ba tribunál, atu husu tribunál haree didi'ak ida-ne'e. Ami bolu restituisaun pose, ida-ne'e tribunál sei tenke deside iha tempu badak nia laran. Ida-ne'e mekanizmu legál ne'ebé mak komunidade rezerva hela ona. Ami la iha ona kbiit seluk atu hakilar tan defende sira-nia direitu ho maneira ida oinsá tan. Entaun, tanba ne'e mak ami atu hatete de'it ba iha ita-nia autoridade judisiáriu sira mós, karik loke matan, haree took ba, ami la'ós atu tenta influénsia ita-boot sira, ami fiar ita-boot sira-nia independénsia tomak iha ita-boot sira-nia servisu, maibé ho realidade hotu saida mak akontese, ami sei tenta formula informasaun sira-ne'e hotu ba ita-boot sira, ba tribunál, atu tribunál bele hatuur duni lei ne'ebé mak justu ba iha ita-nia sidadaun sira. Espera katak tribunál sei nafatin hatuur nia independénsia di'ak, la'ós atu rona fila fali, sé ida mai me'ar iha ne'ebá, hakilar iha ne'e, atu hakru'uk ba iha sira, hodi lejitima desizaun sira-ne'e ba iha sira-nia interese. Tanba ne'e mak úniku kbiit ikus ne'ebé mak komunidade sira iha hela, mak hanesan ohin, dalan sei nafatin nakloke ba ami, atu lori prosesu ida-ne'e ba iha tribunál, ho konfiansa tomak ba iha tribunál, atu nafatin bele respeita lei ne'ebé mak iha, deside tuir ita-boot sira-nia fuan, la'ós hanesan deside ita-boot sira agora daudaun ita-nia ukun-na'in sira, ne'ebé mak kaer hela ukun governu ninia, mai deside la'ós haree ba fuan, la'ós haree ba ninia saida mak realidade sosiál komunidade sira ninia, maibé halo sasán tuir de'it sira-ninia gostu, tuir sira-nia ambisaun rasik, sakrifika hotu ita-nia sidadaun sira. Keta haluha, ohin mós loron ida ne'ebé mak labarik sira tama ba iha ezame ba iha loron segundu ninia, labarik sira lubuk ida iha ne'e, ne'ebé mak ohin sai afetadu ba iha sira-nia uma, ho nia inan-aman sira. Sira ne'e loloos, ohin hasoru hela ezame, i la devia ita-nia Estadu mós halo planu atu dudu karik la'ós mai eskola loron ida ohin. Tenke haree mós ninia tempu. Ne'e nu'udar violasaun boot ba iha labarik sira-nia direitu mós. Sira hasoru hela ezame ida, mas Estadu tenke mai tun, hatudu fali ninia prátika ida la loos, hodi halo hanesan terror ida ba iha ita-nia sidadaun sira, labarik sira-nia futuru sai sakrifika hotu, sira-nia konsentrasaun ba ezame, sira-nia konsentrasaun ba estudu, oinsá loos. Se sira fila mai, ohin dadeer sei ba eskola ho didi'ak, fila fali mai, asiste fali sira-nia uma, ho ai-horis sira, uma ne'ebé mak sira toba ba, kalan mai atu estuda karik fatin iha ne'ebé tan. Ha'u la hatene ita-nia entidade relevante sira, ohin mai kuandu halo eviksaun ida-ne'e ne'e, sira prepara ho kondisaun sira-ne'e, sira-ninia mitigasaun ba iha situasaun ida hanesan ne'e saida mak sira halo. Ida-ne'e ami la hatene loos. Tanba ne'e mak situasaun ne'e moruk tebetebes ba iha ita-nia komunidade sira, liuliu mós labarik sira hanesan ohin sei sai vítima maka'as liu ba iha hahalok sira ohin loron nian. Hanesan ohin, ami mós sei la tuur hakmatek ho asaun judisiál de'it, ami mós sei koko halo medida oioin, ami sei tenta atu buka tuir ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira, ha'u fiar katak sira mós akompaña hela situasaun sira-ne'e, hanesan ADB, JICA, ho sira seluk, imi hakarak atu fó imi-nia apoiu finansia ba iha projetu ida-ne'e, imi sei asiste ho violasaun direitus umanus ida ne'ebé boot tebetebes hanesan ohin akontese daudaun ne'e, ida-ne'e mak imi hakarak finansia governu ida-ne'e para halo polítika ida hanesan ne'e. Ami fiar katak ita-boot sira iha ita-boot sira-nia padraun rasik, ita-boot sira-ninia matadalan, orientasaun klaru, atu bainhira finansia osan ruma ba iha governu sira-ne'e, ita-boot sira hatuur daudaun ona ho klaru, ita-boot sira-nia matadalan sira hotu, tanba ne'e mak ami husu atu husi autoridade sira, entidade sira ne'ebé mak relasiona ho finansiamentu ba iha projetu sira-ne'e, hanesan ohin sira hotu mós tenke loke matan atu fó hanoin ba iha ita-nia governu ida-ne'e, bainhira atu foti desizaun ruma karik, tenke haree tetu ba iha impaktu sosiál sira ne'ebé mak ita-nia komunidade sira, ita-nia sidadaun sira hasoru daudaun. Entaun ha'u hanoin, husi ha'u mak ne'e de'it, ha'u fó tempu ba iha kolega doutór Júnior. Di'ak, obrigadu ba média, ba mós haree-na'in sira. Iha ne'e ha'u hakarak atu ko'alia uitoan kona-ba prosedimentu sira ne'ebé mak ohin ne'e, ita konsidera hanesan aktu ne'ebé ilegál tanba nia la tuir lei. Entaun, iha prosesu tomak ne'ebé mak hanesan durante ne'e Ministériu Transporte i Komunikasaun hatete beibeik tiha katak iha negosiasaun ne'e durante tinan barak ona. Entaun, iha faze negosiasaun sira, iha lei espropriasaun regula kona-ba akizisaun direitu privadu nian, entaun, iha negosiasaun sira falla, entaun, prosesu sira tuirmai ne'e, Estadu tenke halo saida. Entaun, iha prosesu sira ne'ebé maka agora daudaun la'o ne'e, ita konsidera ilegál tanba Iha lei espropriasaun ne'e hatuur, kuandu iha falla iha negosiasaun, 45 dias, entidade benefisiária hanesan Ministériu Transporte no Telekomunikasaun tenke submete dokumentu ida ba iha Konsellu Ministru atu hasai deklarasaun utilidade públika. Hafoin ida-ne'e, kondisaun saida mak Estadu tenke kria. Por ezemplu, se iha negosiasaun falla, ema sira la konkorda atu simu indemnizasaun ne'ebé mak governu oferese karik, nia tenke kria kondisaun sira. Por ezemplu, dehan realojamentu. Entaun, bainhira governu atu mai hasai hanesan despeju ida-ne'e, nia tenke kria lai fatin ida tranzitóriu ida ba sira. Sira-ne'e tenke muda tiha ba iha fatin seguru, kuandu fatin sira-ne'e loos ona, hafoin sira bele halo despeju administrativu. Entaun, rekizitu sira oinsá atu halo despeju administrativu ne'e mak nia tenke foti pose administrativu. Iha pose administrativu ne'e mak nia kritériu sira hanesan ohin ha'u temi. Se osan iha ona karik, iha osan tenke tau iha seguru iha banku. Entaun, iha situasaun sira-ne'e ita haree katak seidauk akontese ida-ne'e, seidauk iha publikasaun iha Jornál da Repúblika, entaun ita konsidera aktu ne'ebé ohin halo despeju forsadu ne'e, ne'e aktu ilegál. Tuir leis, sira komete aktu ilísitu, dehan katak hahalok ne'ebé la tuir lei. Kuandu hahalok governu ka Estadu nian ne'ebé reprezenta husi interministeriál, ekipa interministeriál ida-ne'e halo aktu ne'ebé maka ilísitu kontra lei, hamosu saida? Hamosu konsekuénsia mak iha abuzu de podér. Abuzu de podér ne'e katak ninia hahalok ne'ebé kontra lei fó benefísiu ba iha terseiru. Entaun, ita haree klaru katak bainhira Estadu halo despeju ida-ne'e, hakarak atu benefisia iha Estadu, maibé nia hakarak kontra lei. Ida-ne'e mak ita hatudu dehan katak iha aktu abuzu de podér ne'e iha. Iha fali seluk iha krime ne'ebé akontese. Krime ohin ha'u dehan krime ida maka abuzu de podér, krime seluk maka hamosu krime danu. Tanba estraga komunidade nia uma, estraga ai-horis sira-ne'e. Entaun, ai-horis ho uma sira-ne'e Estadu nian, rai bele diskute hela. Maibé, kona-ba uma ho ai-horis sira-ne'e pertense ba iha komunidade. Entaun, espropriasaun ne'e para halo saida? Espropriasaun ne'e para atu prosedimentu ida atu hasai ema nia direitu ne'ebé liga ho rai. Ne'e mak direitu ba iha hela fatin, direitu ba iha superfísie, tanba nia uza ninia hanesan halo atividade agríkola nian. Saida mak governu tenke kria liga ba iha be padraun ADB nian, maka nia tenke kria oinsá maka halo restaurasaun ba iha fontes da vida, ka fontes moris nian. Se ema ne'e moris dependénsia ba rai ida-ne'e karik, presiza restaura ne'e mak liuhusi dalan saida? Fó formasaun ba ema, ema ne'e tenke muda ninia profisaun ne'e, tenke halo saida. Entaun, ida-ne'e maka governu tenke kria kondisaun ida-ne'e antes mai sobu. Hanesan padraun ADB ne'ebé maka ami asesu, lee katak bainhira ADB rasik la gosta ida ne'ebé maka dehan katak kuandu mosu tun mai mak sobu komunidade sein konsentimentu ho komunidade ida-ne'e. Entaun situasaun ida-ne'e maka ami konsidera hanesan aktu ne'ebé maka ilegál, aktu ilísitu kontra lei. Obrigadu. Karik husi komunidade sira-nia reprezentante balu, atu esplika buat balu. Obrigadu. Mai ha'u, ami hanesan komunidade, ami fó suporta ba atu halo servisu, maibé tenke konsidera mós ami nu'udar ema. Tanba fatin sira ne'ebé mak agora daudaun ami-nia fatin ne'e, ne'e ami halo to'os, balu peskadór, balu to'os-na'in, i ami ne'e la'ós dehan halo uma ka saida, ami halo to'os, hodi halo sustenta ba ami-nia moris. Ohin loron agora haree, kuaze sobu ne'e maioria hudi, kanko, ai-dila, nuu mak sobu ne'e. Agora, señór prezidente agora komesa la'o hadulas distritu katak dehan katak atu halo menus kiak. Agora ida-ne'e, na'i-ulun sira tun mai ne'e, mai halo kiak tan fali ami. Ida-ne'e mak hanesan ami, povu ne'e ami triste. laran susar. Tanba aeroportu ida-ne'e la'ós foin agora maka sobu. Agora sobu ida-ne'e ba dala tolu. Halo luan aeroportu ida-ne'e dala tolu ona ba ida-ne'e, tempu Indonézia dala ida, i tempu agora ita ukun an ne'e dala rua. Ami fó suporta. Mas na'i-ulun sira mós tau matan netik mai ami. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, obrigadu. Iya. Esplika buat. Ita-nia sentimentu, saida mak. Bele foti tomak bala. Bele foti tomak bala. Bele foti. Na'i-ulun sira tuirmai sobu ami-nia uma, sobu ami-nia ai-horis. Aho, be ami hakarak husu de'it ba governu. Ami mós iha dokumentus balu. Dokumentus sira hanesan ami-nian ne'e vale ka lae? Vale ka lae? Husu ba na'i-ulun sira haree took dokumentu sira-ne'e, oinsá ami-nia direitu ba rai ne'e ka lae? Ami hela iha ne'e, la'ós ami hela. Ami hela iha ne'e tinan naruk. Iha 1979, hanesan ne'e, ami sente la. Ami iha direitu ba rai ne'e ka lae? Ami tidak ada. Entaun, be, hanesan ne'e de'it ona tanba ohin komunidade sira mós ko'alia dala barak ona tanba ohin média barak loos halo entrevista sira. Atu apela ba, atu reafirma fila fali katak imi labele goza demais, orgullu demais podér ne'ebé mak povu fó ba imi. Podér ne'ebé mak imi hetan ne'e, liuhusi eleisaun. Povu nia lian, nia hakarak mak imi sai, imi tuur podér. Maibé kuandu imi ukun, imi halo prátika ne'ebé mak halo moras fali povu nia fuan, halo terus povu nia fuan. Ha'u hanoin imi mós kuidadu, kuidadu de'it, tanba dinámika polítika sei la'o nafatin. Ami rasik atu nein ta'uk ida ameasas teror ne'ebé mak husi polísia ne'ebé de'it, forsa ne'ebé de'it, nein hakodak uitoan. Tanba prosesu ida be teror malu ne'e, ami liu hotu ona. Ami liu hotu ona, uluk Polri mak halo teror ba ami. TNI mak halo teror ba ami, kaer ami sulan iha komarka laran. Maibé imi hakarak hatudu fali nia prátika hanesan Polri, Polisi Nasional Indonesia nian. Ne'e ha'u rona, nein hakodak uitoan mós la iha. Nein ta'uk uitoan mós la iha. Se imi mak, imi-nia kakutak ho imi-nia mentál sei normál karik, entaun di'ak liu labele kontinua tan imi-nia presaun polítika ba sidadaun rasik. Labele kontinua tan imi-nia hahalok aat sira-ne'e. Aat ne'e, ne'e povu la orgullu ba imi, imi ida. Imi ida ne'ebé mak tuur iha ne'ebá hanesan preman ida. Imi jeitu hanesan preman. Germano ne'e hanesan preman, maluku ida. Hanesan ema lanu tenda mai hamriik tun sa'e. Depois polísia bá metin loos iha nia fatin. Ha'u hanoin, lalika goza demais imi sira mak podér ne'e. Imi-nia podér ne'e. Lakleur ona imi sei tun sa'e, ha'u dehan kedas. Imi sei rahun hotu. Imi sei rahun hotu. Tanba imi halo buat la loos ida imi, tanba imi kontra buat ida be lia loos ne'e. Imi kontra verdadeira, imi kontra lia loos ne'ebé mak fundamentu ba ema timoroan sira. Ha'u hanoin mak ne'e de'it. Luta sei kontinua. Biar povu sei hetan moras nafatin. Maibé fiar katak hotu-hotu fiar, povu fiar katak imi sei monu hanesan hastasak. Mak ne'e de'it. A luta continua. Seluk tan atu mós aproveita momentu ida-ne'e atu esplika de'it kestaun balu, tanba sá mak komunidade sira-ne'e to'o de'it ohin loron mós sira nafatin reziste katak husu Estadu atu rekoñese sira-nia direitu. Ne'e la'ós ho ibun mamuk, la'ós ho istória ne'ebé mak la iha fundamentu. Hanesan ohin maun Elder, nia mós hatudu ona dokumentu lubuk ida ne'ebé mak sira kaer, ne'ebé mak hatudu katak sira-ne'e hela iha rai ida-ne'e, iha mós indikasaun dokumentu sira lubuk ida ne'ebé mak hatudu katak sira-ne'e na'in. Aleinde ida-ne'e, haree husi mapa ida-ne'e karik, dezeñu ne'ebé mak ami mós asesu komunidade sira iha, haree iha ne'e ne'e, ita-boot sira husi kámera bele haree didi'ak, dada uitoan para públiku bele akompaña ida-ne'e. Ida ne'ebé mak risku mean sira hanesan ne'e ne'e, ne'e hatudu katak rai ne'ebé mak disputa, ne'ebé mak Estadu la rekoñese katak sira-ne'e mak na'in. Ho iha risku mean sira hanesan ne'e, iha leet-leet de'it mak mean hanesan ne'e, maibé iha balu leet ne'e ninia rabat malu sira hanesan ne'e ne'e, hatudu katak ida-ne'e, kór seluk ne'e ne'e, ne'e Estadu indemniza sira, ne'e dehan Estadu rekoñese katak sira mak na'in duni. Ne'ebé mak la iha sentidu loloos, se kuandu rai ida hanesan ne'e, nia sorin ne'e ne'e Estadu nian, sorin oan mai fali ne'e ne'e, ne'e dehan komunidade sira-nian, komunidade sira-nian. I ida-ne'e mak injustisa boot atu Estadu sira, autoridade sira husi Diresaun Terras Propriedade, sira la konsege atu identifika didi'ak katak tanba sá mak rai ne'e ne'e, sorin oan parsela ida de'it, mas rohan balu Estadu indemniza, rohan balu tanba sá mak Estadu la indemniza. Istória balu mós ami rekolla husi komunidade sira, sira hatete katak fatin ida-ne'e ne'e hetan indemnizasaun ne'e ne'e ba rai ne'e karik, la'ós foin agora mak sira ezije. Iha Indonézia nia tempu, desde portugés, bainhira alargamentu aeroportu hanesan ne'e, iha altura Estadu sira kolonialista sira-ne'e mós, sira rekoñese katak ema sira-ne'e na'in ba rai ida-ne'e duni, mak hetan duni indemnizasaun. Ne'e ba sorin balu ne'ebé mak aeroportu sira antes ninia pista ne'e mai to'o iha ne'e ne'e, sira-ne'e indemnizadu tiha ona. I agora iha Estadu Timor ninia, sira hakarak alastra tan mai ida rai rohan ne'e ne'e, mak sira klaim fila fali dehan ne'e la'ós komunidade sira-ninia. Entaun, ita-nia hahalok sira agora daudaun ita-nia autoridade sira-ne'e, ha'u labele dehan Estadu, ne'e la'ós Estadu ninia naran. Ema sira-ne'e mai hanesan ohin ha'u-nia koordenadór jerál Rede Bara hatete katak ne'e bandidu de'it. Bandidu ne'ebé mak la iha kapasidade atu mai haree didi'ak situasaun sira-ne'e. Uluk Indonézia nia tempu, iha portugés nia tempu, sira hetan indemnizasaun ba rai rohan, mas tanba sá mak rohan ida nanis ne'ebé mak indemnizadu, ne'ebé mak Estadu sira kolonialista sira mós sira rekoñese ema sira-ne'e mak na'in tiha, ita-nia Estadu ida agora ignora fali ita-nia sidadaun sira-ne'e ninia direitu. Tanba ne'e mak bazeia ba informasaun sira, evidénsia sira-ne'e hotu, ami sei nafatin luta ba ida-ne'e, bele sira kontente, ohin tanba sira dudu ona, hasai ona komunidade sira-nia pose ba iha rai ida-ne'e, mas ami fiar katak ho dokumentu sira hanesan ne'e, ho sira-nia dokumentu sira seluk, istória hotu ne'ebé mak komunidade sira iha, ami sei lori ida-ne'e ba iha tribunál, hanesan ohin ha'u dehan, ami fiar independénsia tomak husi tribunál ninia, sira sei deside tuir loloos saida mak iha komunidade sira-nia dokumentu sira, ne'e sira sei mai fó fila fali pose ne'e ba iha komunidade sira. Ne'e ha'u fiar katak tribunál kuandu deside loloos, tuir duni dokumentus no istória sira ne'ebé mak iha, tribunál, bainhira ami hatama prosesu ida-ne'e, tribunál sei hatete katak rai ida-ne'e fó fila fali ba iha komunidade sira. Pose tenke fila fali ba komunidade sira. Atu obriga ita-nia boot sira-ne'e ne'e ba tuur buka malu. Labele imi gaba an ho imi-nia podér sira-ne'e, mai dehan imi mak kaer ukun, imi mak iha podér, mai hakarak halo sasán, lakohi konsidera sira-nia direitu hanesan ne'e. Ami fiar katak tribunál sei hatuur ida-ne'e ho loloos, loron rua ka tolu mai, ita sei hein, ami sei lori ida-ne'e ba iha tribunál atu haree took, se ita-nia tribunál, ida-ne'e mós sai ezame ida ba iha ita-nia tribunál, atu hatuur lei ho loloos ka lae, atu deside buat sira-ne'e ho duni lei ne'ebé mak hakerek ona, ho evidénsia loloos ka lae, ida-ne'e mak ita mós atu haree, ami mós fiar katak tribunál sei halo desizaun ida ne'ebé mak loos, seidauk, sei deside tuir saida mak loloos tuir lei ninian. Obrigadu. Obrigadu. Entaun, autoridade munisípiu Dili dehan katak sira sei hasai komunidade ho dignu, ho tan, sira haree katak dehan komunidade sai ho kontente. Sira sei hasai komunidade, hodi liberta komunidade husi kiak no mukit. Entaun, sira haree oinsá? Se komunidade sai ho kontente, ohin la iha protestu lubuk-lubuk iha ne'e, atu trava fali mai sira dudu ida-ne'e, dudu ida-ne'e, komunidade sei basa liman. Ohin la'ós komunidade sira basa liman, maibé komunidade sira ho matan-been, tanba sira komunidade la iha forsa boboot para atu mai impede ida-ne'e. Sira mai ho polísia rebo-rebo, eskavatór, alat berat boboot sira hanesan ohin ne'e, ekipamentus pezadu sira hanesan ohin ne'e, sé mak atu bá sei hirus matan ba ida-ne'e. Entaun, klaru katak la iha kbiit ba ida-ne'e, mak sira koko ona atu defende sira-nia direitu, maibé tanba forsa la to'o, hanesan ohin nafatin ami dehan katak ami-nia forsa mak karik lei, ne'ebé mak sei lori ida-ne'e ba iha tribunál, tribunál sei ba oin sei deside ho loloos. To'o loos ona. Ya.